Shalom, mejuah-juah kam kekelengen kami Mamre, japa pe kam ringan. Salam sehat, salam sukacita man bandu kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Mamre guna tanggal 14 seh 20 Juni, mari ras lebe kita ertoto. Bapa si ni Surga, aloken kami katandu i bas bahan PA Mamre, Tuhan memberkati, ajari kami ngasup ngaloken katandu, bage pe makeken katandu i bas geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kuan-kuan 10 ayat 1 seh 5, pertenget Salomo. Enda kap pertenget Salomo, anak si pentar e me kap keriahen bapana, anak si lenge e kap erbahanca ceda ate nandena. Kebayaken uli kejahaten la kap lit untungna, tapi kebujuren mulahi kalak i bas kematen nari. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasna. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi perenungen man banta, alu tema Mamre si mejingkat ras pentar, tujun gelah Mamre meteh biak Mamre si ngasup ncukupi keperlun jabu sue ras ogen, ras ncidahken biak Mamre si mandiri, ras enda merupaken bagian dari teologia bapa penamken bapa si mandiri. Kekelengen ni Tuhan, adi sidarami i bas internet melala kata-kata bijak alu topik kinijingkaten, umpamana, "Tidak ada keberhasilan yang dapat dicapai hanya dengan sikap santai, gampang putus asa, dan menunggu. Kerja keras, ulet mencari dan menciptakan kesempatan harus dilatih sejak dini. Proses tidak pernah mengkhianati hasil. Orang-orang hebat sepanjang sejarah adalah mereka yang lebih banyak bekerja daripada berbicara." Tujun kata-kata bijak enda tentuna guna memotivasi ise pe si ngogesa gelah semangat bekerja, mejingkat, la murah putus asa, anti mekisat ras debana. Maka i bas kesempaten enda erlajar kita mulihi kerna kepentaren, kinijingkaten ras Mamre si mandiri i bas kai pe. Kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken umumna materi pengajaren bas Kuan-kuanen 10 ayat 1 seh 31, bage pe seh ku pasal 31 bersifat teknis, praktis, ras rikutken pengalamen geluh si tetep wari. Si tujunna gelah si ngogesa berhasil ras berguna baik guna pribadi bage pe guna kesejahteraan masyarakat. Sebagai contoh, bas perikop enda ijumpai pengajaren kerna kinijingkaten si bandingken ras kemalasen i bas musim panen. Cara khusus i bas perikop ogenta ibere judul Pertenget Salomo, kumpulan Amsal-Amsal Salomo i bas TB Lai. Si isina kerna dua karakter si saling berlawanan, paralel, antitesis. Pamana anak pentar ras lenge, kebayaken ulih kejahaten ras kebayaken ulih kebujuren, kalak bujur ras kalak jahat, kalak malas ras mejingkat ras debana. I bas ayat 1, anak si pentar jadi keriahen bapana, di kebalikenna anak si lenge erbanca ceda ate nandena. Ayat enda penting kal gelah anak megiken ajar orang tua, ajaran kepentaren. Janah ayat enda pe ncidahken relasi sada ras debana i tengah-tengah keluarga. Terlebih i bas masyarakat Israel kuno sangat penting peran keluarga. I bas ayat enda telu anggota jabu si sebutken secara bersamaan e me bapa, nande, ras anak. Anak bergantung man orang tua bage pe sebalikna, anak si pentar tuhu-tuhu maba keriahen man orang tuana. Kebalikenna, anak si lenge erbanca ceda orang tuana. Pengajaren enda penting sebab karakter ras reputasi anak sebagai pewaris menentuken labo saja kebahagiaan orang tua, tapi keberlangsungan geluh sada keluarga ras status sosialna i bas masyarakat. Janah ayat enda pe sebagai penjemba man orang tua guna mendidik anak-anakna jadi kalak pentar. Bahkan labo terjeng pengajaren, orang tua pe tuhu-tuhu jadi usihen. Ayat 2 seh 5 e me kerna kebayaken ras cara ndatkenca. Ayat 2 isina peringaten kerna kinibayaken ras kejahaten, janah ibandingken ras kebujuren. Kinibayaken ulih kejahaten labo maba keuntungen, banci jadi senembas menguntungken, tapi situhuna maba cilaka. Ertina kinibayaken ulih erbage kejahaten, kinilabujuren, cara kekerasen, kinilaadilen ras debana. Kedungenna labo terjeng la maba keuntungen, tapi pe maba kematen. Nen antitesis, i bas ayat 2b, kebujuren mulahi kalak i bas kematen nari. Janah i bas ayat 3 Salomo mereken kata persinget nandangi pengkawali ras permeliaren Tuhan man kalak bujur. Kebalikenna, sura-sura kalak jahat la banci erdalen, la pebentas Dibata. Rikutken keadilen Tuhan maka kalak bujur geluhna pasu-pasu Tuhan, ras kalak jahat ntah pe fasik iukum Tuhan. Selanjutna i bas ayat 4, e me kerna sikap karakter i bas kita manusia. Lit deba mekisat, lit ka mejingkat, rulih adi mejingkat, e me kebayaken, tapi kebalikenna adi mekisat kita musil nge. Kemusilen rikutken ayat enda banci irobah alu sikap hidup si rajin. Hal enda ncidahkenca maka kemusilen si nimaksud i jenda terjadi murni erkiteken kemalasen, labo erkiteken penindasen, ntah pe sistem si la adil. E maka banci denga sikap geluh e si perobahi, pekisat jadi mejingkat. Janah i bas ayat 5 mulihi Salomo mereken pengajaren, maka kalak pentar rani i bas paksana. Ertina kinijingkaten semangatna, kebujurenna, kerja keras, kerja cerdas, kerja tuntas, ulihna e me kerina si mehuli. Sebalikna, kalak si ersura-sura bayak secara materi tapi la nggit bekerja keras, bahanna hal si la mehuli, nangko, korupsi, memeras, pinjol, judol, ras debanna. Kekelengen ni Tuhan, gaya bahasa Salomo si nuriken dua karakter si saling berlawanen, paralel, antitesis, tujunna jelas, gelah kerina si ngogesa rukur lebe soal, rukur lebe sope ngelakoken kai pe. Sabap kerina tindakenta lit konsekuensina, secara khusus i bas PA-nta sendah. Iaju kam kerina kekelengen kami Mamre gelah sada, nggit ertimbang, rukur lebe alu mehuli, kerna dampak-dampak ntah pe konsekuensi i bas kerina si lakokenndu. Iaju kam kerina gelah pentar, ntah pe rukur alu mehuli, kerna dampak-dampak ntah pe konsekuensi kepentaren ras kinilapentaren, bage pe konsekuensi kinijingkaten ras kinilajingkaten. Si peduaken, sue ras PA-nta sendah e me, Mamre si mejingkat ras pentar. Lebena arus siakuken maka kepentaren ras kinijingkaten rehna i bas Dibata nari, si harus terus iukurken ras silakoken i bas kegeluhenta si teptep wari. Erkiteken pentar ras mejingkat enda biak-biak karakter, maka harus terus-menerus ilatih i bas kegeluhenta si teptep wari. I bas si e pindolah tetap gegeh bas Dibata nari, gelah pengasupna kita tekun berlatih, ngukurkenca ras ngelakokenca i bas geluhta si teptep wari. Ras si peteluken, ulih kepentaren ras kinijingkaten e me kinibayaken. Kinibayaken jenda labo terjeng berkaiten ras hal-hal si sifatna materi ngenca. Tujunna utama e me ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata sebagai wujud nyata pengataken bujurta erkiteken keselamaten si enggo bereken Tuhan Jesus man banta. Ulih si terulin asangken erta kebayaken e me pasu-pasu, kesangapen ras kedamen. Kepentaren ras kinijingkaten enda harus iajarken man anak-anakta kitik-kitik nari arah pengajarenta bage pe teladanta. Ras si peempatken, tema umum bage pe tujun PA-nta sendah ngajuk kam kerina Mamre gelah semakin mandiri bas kai pe. Adi soal mandiri i bas encari guna kebutuhen geluh teptep wari tentu enggo lanai man ajaren. Tapi guna ncukupken kerina keperlun jabu i bas kinatana labo terjeng keperlun si sifatna materi ngenca. Anak jabu pe perlu hal-hal si deban, pamana perhatian, komunikasi, nggit megiken keluh kesah, jadi teman curhat man anak-anak, janah si pentingna kal jadi usihen ras ngasup mabai jabu ku hal-hal si mehuli sue ras peraten Dibata. Mandiri jenda pe maksudna enggo lanai man ia-iahenken i bas erkiniteken man Dibata. Lit kesadaren ras niat i bas diri Mamre guna ertoto, ngoge pustaka, ikut muat bagin i bas kegiatan-kegiatan gereja ras debanna. Maka tetaplah sipindo gegeh kepentaren i bas Dibata nari, gelah pengasupna kam kerina Mamre kami guna ngelakokenca. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, nggo aloken kami kataNdu. Pengasup kami makeken kataNdu i bas geluh kami si teptep wari. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.